Omosike Migosi Ogamba ekero arenge running-mate ya Machogu, bakoria obogabana, iga aete Machogu 200 votes, mia mbili, korwa econstituency engima. Reason, tari gochaka, tari ko blend well na abanto. But Nyasaye akamokonya ekero Machogu aegwa obo CS, akatomwa Kengen. Ekero aenda Kengen, abanto baseito bakomorigia nonya ase emete are kobwata. Nyasaye akamokonya, babochanda aba ekero chensi yareta amang'ana bagateba Machogu aserigwe, Migosi akanyora egento. Ekero Migosi anyora egento, tokamoadvise ng'a Migosi irana ka, kora homecoming, otebie abagetutu ng'a Nyasaye bwanchire twanyorire ekerogo. Akaanga pi. Nonya nsobe ekanisa ya sobo aye ndakere Nyasaye ng'a nsabere nanyorire egento akaanga. Eproblem tobwate intwe buna abagetutu ekerogo tobwate kiobominister, onyore ntogogetumia buya, nkochi tori gochaywa. Eproblem ero Migosi iga abwate idiots in the name of advisers. Idiots. Yaani baria bakoboria ng'a rero inki tokomong'aina tonyore egento tochi koragera. Now let me ask you, egento eke nario nakona koboria omwana ominto Apoko, Edna Kangwana ebirogo mbibere abwate. Abanto mbare korwa aria seito bakomobwatia baeirwe ebirogo bibere bibere bibere. Nonya Nyarangi naire ekemo Kenya Polytechnic na ekende kegosibia ebikombe ofisi yaye. Yaani aye ekero ore CS tori CS ya Bogetutu Church North, tori CS ya Bogusii yonsi, igo ore CS ye country engima. But equestion neye, seino Gusii inki gwakorire oo? Goika ogende beyond information okoegwa obisi aria as an individual, ogende isiko ko authenticate ng'a information eye naegwa nere buya, that is why okomake emistake ya okorika abanto baria babere otige abanto isiko abatabwati emeremo. Na ebinto buna ebio, there is no way, there is no way mwana ominto nataka ontegerere, mwana ominto Apoko, there is no way omosike Migosi arache bogetutu arigerie omosike Ruto even 100 votes. Emekutano ekoba ekero epresident egocha he rides on MPs baria bakoorganize chiprogram echio, otenene okwana otama Nairobi. That is why I've told you unless aye korwa seina onyorere Ruto chikura. The rest of these characters kura teiyo bagochi koa Ruto. I'm telling you. Na Nyasaye ore igoro Enchera nere akobanga ebinto, twakira ntokona koongora abanto ntokona korora twakira Nyasaye, obaturubani batantana buna ebi batantanire, basarire omoyo bwa oyo, basarire omoyo bwa omonto onde ore isiko aria, ekero basarire emioyo eye, aba bairana bateba ng'a abanto aba bonsi eh, Right. Nyasaye obange ebinto.